In Allah Subhanahu wa Ta'ala imiyan, amu in manga sila. Hinda siyu ya Rabbi? Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in manga sila imiyan, ربنا الله. In Tuhan namu' susumbahun, kiyaingatan namu', siya ra in mapatut sumbahun. Allah Subhanahu wa Ta'ala. إن الذين قالوا ربنا الله. Amu in manga sila imiyan laung niya in Tuhan namu', amura in mapatut sumbahun, siya ra in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nangaku, namarachaya, nag-iman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala sin katunggali niya, ampa siya nagmabuntul ha daakan sin Allah Ta'ala. Ampa siya nagmabuntul ha daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala' nagpini' in agama. In magmabuntul ha parakala' sin agama in subay sadja hi ustaz. Sabab siya in nakaingat, aw sabab siya in nangadji', aw sabab siya in awn panghati, siya ra in magmabuntul pa Tuhan Rabbul Alamin. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala' niya siyabbut ha lawm sin Qur'an in subay sadja hi imam, in subay sadja hi ustaz, in subay sadja hi shaykh. In Allah Subhanahu wa Ta'ala imiyan, amu in manga sila nangaku in Tuhan nila Allah. Amu in manga sila nangaku in Tuhan nila Allah. Hawnu-hawnu na kaw department hikabutang. Hawnu-hawnu na kaw agency hikabutang. Hawnu-hawnu na kaw binaybayan hikabutang. Hawnu-hawnu parasahan sin manusiya' ha nagguwal siya Muslim. Iban in Tuhan niya Allah. Imingat siya maniyu'-tiyu' dayn ha daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In parakala' pangaddatan iban sin pag-ibadat ha diyungug niya. Dayn na ka ha khutba, dayn na ka ha nasihat, dayn na ka ha diyungug niya hisiyu na manusiya'. ثم استقاموا. Ampa siya nagmabuntul. Piyakita' in pangaddatan sin pagka-Muslim sabab Muslim siya. Ayaw mu iyana in sukat yaun ha parinta, laung mu bukun mabuntul pasal yaun ha parinta. Atawa yaun ha pagbisnisan sabab sin bukun mabuntul awn pagdupang. Atawa laung mu in ha biya' ini bihaun, in Allah Subhanahu wa Ta'ala wala' nagpini'. In pasurun niya surga' in subay sadja hisiyu in makaingat. In pasurun niya surga' in subay sadja nakamemorize sin Qur'an. In pasurun niya surga' subay sadja nangadji'. إن الذين قالوا ربنا الله. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. Amu in manga sila laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imiyan in Tuhan nila Allah, ampa sila nagmabuntul duun. Ha kiyaingatan nila namarachaya sila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang kaw namarachaya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingatun mu in parakala' sin Islam, ha bukun na magpalaum sabab di' na kagausan. Ingatun mu in parakala' sin pag-iman, ha kagaus-gausan, ثم استقاموا. Ampa hinang nila in kagaus-gausan, ha iyabutan sin akkal, pikilan, panghati, labay ha diyungug, dayn ha kaguruhan iban hisiyu pa sabab dugaing in linya sin manusiya'. ثم استقاموا. Ampa sila nagmabuntul hinang in kagausan. Ya Allah, amu ini in kagausan. Ya Allah, nagmabuntul aku kaymu, ha diin in kaingatan ku iban sin kagausan ku hinangun. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayaw na kaw masusa. Ha bihan da in kagausan mu, di' na mu da isab kaw lupahun ha waktu kaw mapatay duun ha laja' sakratul maut.